Ntawm no yog peb tug me zooj uas yuav nrog dab tsi, tij laug Foom no, tij laug Foom tuaj nrhiav peb tug me zooj no ces los ntaus no, tsham kawg. Nees hlub koj tsis khuv xim txoj sia, nws yog tsham kawg na. Peb tug me zooj no ces los nrog tus sab nram no tsis yog tus no, tus sab nram no, sab nram no ho tus no mas tus no tsis muaj lub xiv na. Tuaj tshiab na los plooj loj li lawm. Ces ob tug no, kiag nej mus saib ze. Ob tug no es tab tom los noj txiv pos. Nqi tiag, tso plhuav nees thaum twg tseg ces los nrhiav txiv pos noj xwb na. Qhov no ces hu dab tshaj plaws, nyuam qhuav tsum kiag nees ces los nrhiav txiv pos. Txiv pos, twb tsis tshua ncw. Ib los kiag xwb. Hu dab na, peb tuaj puag tom ces tsis muaj tsis noj ces yoo. Ib tsoom mej zaug ho cov txiv pos los qhia nej paub. Noj loj me ntsis thiab yom. Ntawd ib pliag kuv coj nej mus saib seb kawm tau li cas. Niam txiv laj mej pej xeem nyob hauv zos xwb, neb ua ob tug kwv no neb xav li cas xwb no? Tej laug, los yeej xav li koj thiab, tab sis yog tij laug Nag thiab, tij laug Nag xav li cas? Kwv Nag, koj ho xav li cas xwb, koj puas xav li kwv Xob wb? Tij laug Cuam, koj tus ua tij laug koj hais li cas ces neb ob tug kwv ua li koj hais xwb. Yog neb ob tug kwv ho xav li ntawd, ces peb mus nrog Txoov Hlob tham, peb yuav mus nrog niam txiv laj mej pej xeem nyob hauv zej hauv zos, peb thiaj yuav ua lag luam peb zoo mus ntxiv. Yog li ntawd, koj yog leej twg, ces koj ho tuaj txog ntawm no? Thov txim ntau cov me kwv, kuv yog Foom, kuv xav tau kev pab los ntawm nej, yog li ntawd nej puas pab tau kuv? Tam sim no na, peb thaij nees ces los los nag ces tseem kwv kaus no na. Tag laus kawg li. Los nag tsawv ces lawv kwv kaus no xwb na. No peb qhov tuaj thaij nees yom, saum no tshav kawg na yom. Npaj saib na. No yog ob tug neeg ej na. Tom no yog Xwb Lis na, tom no. Muaj ob tug kuj mus ua ntej tom no thiab, kuv coj nej mus saib na. Tom no, cov hnub no yog sib ntaus ej na. Coj nej mus saib na. Hnub no twb tsam txhua leej na. Ib pliag kuv coj nej saib nej ntaus cas na. Npaj thaij tam sim no lawm. No yog qhov nab tsoos loj na. Cov tom no cov loj noob na. Lawv mus ua na, coj nej mus saib na, saib lawv yuav ua li cas na. Kev thawv kawg li. Coj nej mus saib seb lawv ua cas. Cov no cov tuaj tshiab na yom. Lawv kawm kawm ntawv ces peb tos xab vaj xov thiv lawm tag. Cov pem no mus ua pab pem no na. Tab tom los qau xam, Es tos kev sib ntsib lawm li cas na. Tab tom ua xam seb yog ua cas na. Lawm sawv ib leeg sab kev khav ntxiag. Txhob nej mus seb sib ntaus seb sib ntaus cas. Neb nres thaj thi tom neb kiag na. Npaj los, npaj los. Saib seb lawv ua cas. Ua tsis tau na, rov qab ua dua na. Nej yog leej twg? Yog vim li cas nej ho los tav peb kev li no? Qhuab xam lus seb hais cas na. Ib, ob, npaj ti kiag. Ib, ob, peb. Koj tsis txhob hais tau ntau, peb tsuas ua raws li peb tus yawg loj hais xwb. Khab. Peb. Nej tus yawg loj yog leej twg no? Qab caum na. Laib na. Pas tas yog cuam ntaj thib no ho yog txais na, saib yog txais tau cas na. Saib seb nkawd txais puas laib zoo na. Koj twb tig los tom mus tom no koj thiaj paub txais. Le tib chob xwb qw xwb. Mas saib seb yog txais li cas. Ib, ob, peb. Tus no txais na, ho txais os. Koj ntsia no ces, koj ntsia no ces koj txais. Ib, ob, peb. Ib, ob, peb. Khab. Sib ntsib, hnub no txog koj hnub tuag lawm. Lub suab tsis zoo li tiag. Cov no ces zaum pw lug, twb tsis ua ces nyob pw lug no xwb na. Ib, ob, peb. Kwv Foom. Kwv Foom, xav tias yog leej twg no, yog koj xwb los? Khab. Kwv Foom, ua cas koj lub siab yuav nyoos ua luaj li? Kuv twb tseg koj txoj sia, ua li cas koj tseem los phem rau kuv thiab? Neeg no ces tus twg tsis ua neeg ces tab ua si no xwb na. Khaws ib hmos tsis tau tuaj khaws. No, cas hnub no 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 kuv tas zog. Xam lus no. No seb yog hais cas. Zoo tso tiag li. Tsis tas hais dab tsi no ntau, cov hluas, thuam. Xyuas cov hluas, cov hluas cov no. Hlais na, ua ob peb lub na. Hlais ces ua ob peb lub. Ua tau tsis paub ntaus li yom. Lub thib ob. Ib ob, ib ob, peb. Ua tsis laib. Lawv rov qab lawv ua ib lub ntxiv na. Tau los qhua xam seb ntau cas na. Saib na. Xam lub qhua li. Saib. Ces kom ncaj ncaj neeb, neeb mam thaiv na. Neeb mam thaiv ntaj na. Li ko na. Koj fiav, koj kom tsij fiav ntaj ntag. Koj tsij fiav ntaj tos koj lub tag nrho koj fiav kiag. Los, koj siv ib teg ntxiv kiag. Qhov twg txoj koj seb los seb no. Kuv xam ntaus seb ntaus cas. Rau kuv tso neb saib, yeej ntaus thiab yeej ntaus no ntag. Saib na, ntaus kiag thiab na, tam sim no na. Mas na. Tsis laib thiab. Nyuaj kawg li, ntaus thiab mas ntaus tsis laib na. Tsis laib na, rov qab ua lub tshiab ntxiv na. Ua kom laib no. Qhov no cus no tseem mus daj daj tsis no. Ib, ob, peb. Laib lawm thiab. Laib thiab na. Laib zoo ntxiv no. Yog ntau no, thaum maj mam no mas laib ntag. Ntau ceev ceev ces tsis laib. Ceev ceev ces tsis laib. Tsuas na. Tsis laib, tsis laib. Tham laib ces laib kiag lawm. Qhov xam na. Tib no koj ho nkaug. Tib no koj tuam neeb, tuam kiag pauj eev lub. Tshem lub pob zeb koj plaws koj. Hais leej twg dov, neb sim ntaus cas. Zoo mas, zoo mas. Tes koj no los. Tsis raug ces khoov xwb mas. Tsis raug ces khoov kiag xwb. Khoov xwb. Khoov xwb. Ntaus kiag khoov na. Tej no koj kuj ua sab no mus. Ces no, koj laib sab tod tau koj nyiam. Koj kuj. Sab kiag na. Sab kiag na. Saib kiag na, thaij kiag tam sim no lawm na. Kuv ces nyuaj sib nrau. Sab na, sab na. Sawv pem neb na. Ib, ob, ib, ob, peb. Laib tiag. Peb. Lub ntoo na. Ib, ob. Txawj laib li. Ib, ob. Suav txog ob xwb. Ib, ob, peb.